mula ma dita sa luna terlumubi ma di bere nami e palatikyon bere rodo hami tulang muna jongjong dison iman na lao pasatun ulus tuhamu bere ima ulus toru rabu kaya ima di nama jalo pamasu perbuga soko bere doto boru apala itikyo jero hami tulang muna basatun ulus tuhamu bere sayang gia ma tujulan nero bere tibu amu dili jadon muna jadi barita gabe barita nauli ma bigun nami sakamu bere tujulanon ba utima mulate ma ditu hatta bacalah suruh nami bere di pesta parboga sembono sonari jadi di son rodo hami keluarga besar uputanang na pulau Batamon pasahaton ulus nagajang ulus sigulang rabu asa gajang mau umur bereku songoni nang aka pinoparni bereku tujulanon horos ma bereku tujulanon dinalau madalani aka dalan sigi dalanon mulate mati nange peluang tulang taruh toko kami pinasama tuh punguan dos purba jadi mau lihat ma di tuhatta mau lihat ma terlumobi di keluarga ni amang boru doho na boru saluhu na mahamu na hugoraon oma haroro ni pungata punguan dos roha purba na adong di batu ajion na tapi manang na sopiga hami na boru ba lasma rohamuna di nama jako pungata jadi adong do upatu pahami pengon anggaran dasar anggaran rumah tangga nih pungwata na tapi tu lain nami do iboto nami pasaton nami on amang boru do na boru lasma roha nang to dimuna di nama jako punguan dos roha purba di bagasat tikyon tangyang nami tangyang ni punguan ba selamat berbahagia ma di leku nang di ibotoku ba pinasa ma ulos sian pungan dos roha purba na adong di batu ajion mau lihat jadi hita peparan di toga purba sisa hata ma hita mau lihat mak marsanga ma jahoba di parsaurata di partikiano di hamu lain nami doho iboto nami di son rodo hami laho pasahaton bunga ni holong tu bere nami doho buru nami dalam nami martang yang metong tomantana martua de bata asa tujuluan nyarion hatop nasida dililiti adorna songonima hatana jopok nabui tarpasatami tu lain nami doho iboto nami molo petu bere nami okku pasatami lai doho tamu itu siarong mempertikian nauli haduan di patu-patu hatta boy hami pasahato tuhamuna imajo hata tuhamu lai doho iboto nami. Jadi buat bere kami berdua tulang mau kasih poda atau nasihat tapi mungkin ini nanti bere kami dan boru kami kurang memahami tapi tanya bapak tanya mama ya bere ya jadi adong dohatan di nama tua nama dok marmuti ma inggir-inggir marparbue ma tada-tada molo penung ngamaloha mo marpikir berekku do boruku perlu dotong liano poda jadi di siala nih songon poda nabui terpasa tami di las neroha di partikianon ala songonau majo mewakili katulang mon mungkin dang sangat jowoku hamo bere do boru tutongan di bagasu alai molo pe di partikianon hupasaha poda nauli nang di dia pe hamo maringanan tong ma di paso-paso Tuhan tanya mama tanya bapak apa sebenarnya yang tulang nasihatkan pada saat ini jadi adong dohata nama dok baris nigaja di doluk ni sibolon molohami marga purwa na burju dohami marsoduk bolon dangolo hami malaga ay ina do sinarihon molo petarsor hami malaga aju maau boruni raja bulun imadok kodabere tu borokon asa marsia juak kamu
lasongonido ng tuhoboro tongdo poda si pasahatokku alana au memang nang maluaw songon nasakitaan alay hupak sahodo diriku jadi halusmu boru tu berekon dohonom muma songonon Tanjung Pinang Pulau Bintan Daudoi diberi batali huboto do amang Raja Doli dagingmu marangalutan ngalojaho masari Oh udah teh. surena sinari saremi amang Raja Doli dengkat doi husibat di Bank Mandiri Oh udah teh. molo hurang do peau di do roham disi dengkat denggam maau ajari ina biasa, si luar dohonoku biasa. tu bereku do tu boruku molo hurang malo ho bere mangalapati na huroko ni tanya bapak tanya mama selamat berbahagia asal honom masongon hata panipuli takki majala walang galinggang majara garege tuan anak mahamu bere do to boru akka partahi jala ulu balang doho boru akka parmas jala pareme Oeng te patatan nami ma songo bunga ni holong nami tu bere nami do tu boru nami asabe kamu mau usit na partusi alai Gabi Bang Raja Gabi. Luar biasa. dairi mo bek kamu Gabi Bang Gabi. mau lihat Luar biasa tulang iba upasana iba. Luar mau biasa. lihat amang boru Langsung lagu terbayar. Sirmai nang sarge, basai sirmai nang sarge, kasomoni ito hape, bergotina daukade, kasomoni ito hape, bergotina daukade. Hey, masih dipusang, sule sule, saya main huru, sule sule sule. Jalos di kumarga, sule sule, asa di nota patura, sule sule pak sule sule. Sirmai nang sarge, basai sirmai nang sarge, somoni ito hape, bergotina daukade, somoni ito hape, bergotina daukade. Salesap sabutan, sinei huruf di atas batu dan mereka mendapat berapa kilo. Roha dan Mahoitoda, sinei dari sehubahu, yang mana yang sirmai nang sarge, nasai sirmai nang sarge, somoni ito hape, bergotina daukade. Somoni ito hape, bergotina daukade. Reggaeton, reggae daina, tatukan mahoito. Reggae, tatukan mahoito. Rando botoho daina, ujung mei mencari-cari damai. Kami bisa Jumolo tangan bersepadi Reggae Reggae Daina Batukan mahoito Reggae Batukan mahoito Lanjut lagi Tuto Mosurat tutuho si kutona hono porlu si tutu ikoro
roha Ua udaiko Alatila bogoso Bolo Tatu kuno ikono Ado Da botorina da Takas Papa bohaiwa Asabor hata Pangaluan tunada Melapati luar biasa. Lanjut lagi. Tumba goreng, dan goreng di semua baju. Peak-peak di atas bangku, turun di hebek sasu. Aroma tusi, doli-doli maradu-adu. Puasa somodi, ayam goreng ina berbaju. Au, doli-doli, makan dua beta ho-ho-ho. Au, nama baju, baik turun beta ho. Tumba goreng, dan goreng di semua baju. Peak-peak di atas bangku, turun di hebek sasu. Lanjut lagi. Lupa be, akan lupa be. Bolo matua beda minum. Sapu basi basi. Lupa be, akan lupa. Lupa sudah siap roha. Anggo tuhi selalu badoi pergaulan tak sinar wujud sudah aku mata sudah aku mata Anggo tuhi selalu badoi Saya pulang di sini. Bolo matua HP daging, salku sudah nah poso ono. Buku tangurung saua sudah, lunga matua HP. Bina Anggo tuhi tuk selalu baroi